tigina di partakko-takko ni matanya rion. Asa anggiat huarasok kami partua ni damang hinaulong ondero namion. Asa hubok kami marpugu ni alaman. Atau nama lo nami asa hutiami damang marpugu ni alaman. Dapat tumagodang mardalani. Dilihat toh ke kanan, dilihat toh ke kanan, dilihat toh. Usiamun, ke kanan dilihat toh. Iya, dilihat toh ke kanan, dilihat toh. Iya. Ihut tok kamu.
Horas. Horas. Sialani amang paddenami. Aneng pukaw nami maulaw nami di bagas at tikyon. Ima namang odas-odasi. Damang naong sarumbaton. Hinaholongan ni rohan namyon. Adorang suhupuk kami amang paddenami. Tungso tarulahok kami di Yeso marhite-hite pasu-pasu ni debata. Sialani alu-aluhom majo amang namalo nami. Tu debata si tulusada. Debata ama anak dot to di perbadia. Asa anggian nian. Miat di tengah-tengah nami to di perbadia di bangsat nami. Mangulahon-ulahon nami. Alu-aluhon namalo nami. Mau lihat mana malam nami nunggu dia dulu ko tu debata si topa saluhut doho Yesus Kristus tu sama manusia doho tu di porbadia atau Gabe mah. asa anggia makorasi sahala di dopung naupo perhami alu hojo tu sahala di dopung naunggo perhami sian mula-mulana alu hon nama nami. Mau lihat mana malam nami nunggu dia dulu kau tu sahala di dopung nanggo perhami ang giyak mamakorasi sahala di dopung mamerek kami marulaon di bagas atikyo atau asau nang ada pakurangina alu hodamang majo tu boros pati di tano habonaran di ladang asa ang giat horas sami ni namang ulaon nami dapaton na malam nami. Mau lihat mana malam nami? Nunga dia dulu kosik kop songod dalian netoli. Asa hubuk kami ulon nami. Marmula doon na nauli, marmula na denggan. Atong dapat magodang mulai-mulai. Mau lihat mana malam nami nung nagabay ko godang mula-mulay. Ang giya mari nama mukaulaw nami nama koras sodamang nang sarmaton. Marmula matong nauli marmula kanadega. Atong mudutan nami mana malam nami. Dalan nami marsobat tu amat taraja ng inang sorry pada raja naliak nalulu. Lumobi ma di ulon nami di bagas sadarion. Ay di adong na marfurang lubi. Di pagkatayon nami. Di pangalakkan nami dulu nami asa marpangaju amat taraza nangin suri pada asa marsop pahami jadi 10 pesapul saya si baju atau nama lo nami asa marsop pahami to amat taraza nangin rai nang suri pada raza nalia lelo dapoton godang sopai marputar repat teluhan bukanan bukanan Semua lihat mana malam nami. Songoni madihamu amat taraja nangin nang suri pada raja nadia nalulu. Molo petung songoni hai marsop baca jadi 10. Pasap pulsa da si majujung. Ai dia adong dia kena marhurang lobi. Di pakkateon nami di pangalakkan nami. Asa marpangajuhamu. Atong nama lo nami.
dinaung hupado-pado pami bakke ni damang kualong nirohan namion. Asa anggia di panadingna. Asa liak panggabian, liak perhorasan. Dapoton godang liak-liati. Tertunggu itu. Pengajang terus, Babora. Mangalia. Baca. Semangat. Ondok kok. Udah kadang. Mangkora hopar tangani. Yo. Mohon mana malam nami nunga de baik kokot dengan liati nunga huliati hami bakke ni daman nang sarma tuon ang kiama di panaring damangon di hami bona suhut tupahon ni amat tarebata liak ma panggabian liak ma parhorasan
Jadi soani ma dihita bona suhut. Asa marsi bolusak kita dia kena umurang. Marsi salpuat dia kena umurang. Padohan ni nama tua. Jujur mulani hasesega. Bolus mulani hari ringkat. Iya betul. Adong do pasti akan amar orang lebih di namar hamarang. Isomba hita marsi siukan. Marsi salpuat dia kena umurang. Di panading ni damang naung sarum batuaon. Asa anggiat tubuh dos nirohani tanah marang-maranggi. Inarohaku isok kita marsi siukan. Dina siam makila nami, hami majo hula-hula na siam marsi siukan. Itempak majo na siam manotorate. Jadi songonom main naroha bonagordak tetak majo so ison. Roma hita siano. Sianok kita tusaan. Tasiu jong. Ujung na salu na marsi siukan. Songod dia, boy do hita bona suhu marsi siukan. Marsi bolusan dia kana umurang. Mau lihat sama di Jehovah. Nama lo nami. Gabi amang gabi. Asa anggiat tubuh dos niroha di hami bona suhu na maranggi. Asa saha song padohan nama tua tapak na dora jom narintai. Iya betul. Marsi bolusak kami dia kana umurang. Marhite siu nami. Gabi. Setabijo unang seho taruson. Tarida jonya bona gordak. Dia do bona gordang noai. Unang gabe sei tataruson ulaunon. Tawering inganan. Nga, asa dabo hiana hinadenggan. Asa dan neroh di hami bona suhut. Asa mar siu kami. Dapat toko dak siu ki. Togu itu, togu.
Nunga marsisi siwokak kita. Inarohaku ala gudang do acara. Jawot tak kahula-hulata. Molo tungpe dina marsisi sukanita. Marsi bolusan. Uli marwata teh. Asa tapasaha jutu boruta. So dia ka. Baba. Uli marwata. So ni mate. Jadi so ni ma inasyam boru nami. Makilan namin ang boru nami. Age bebere. Takas. Dibering nasyam. Naong marsisi suka kami akka hula-hula nasyam. Ay di adong naing si jalon nasyam makila. Aso kasatami partike nonu nasyam. Mudo partike tu kami, buru muna bere nang ibebere. Gabi. Jadi di son jonjong do kami, naing manopa hula-hula nami yang gia tutu di sopa-sopa nami, di tami yang nami uli selalu na ulauta di manokoton. Pate nami. Naing boro kami boru bere nang ibebere manopa hula-hula nami. Pataruh kami mardawan uning-unang munay. Mau lihat ya? Dapat to nama lo nami. Gabi emang. Kalau dung salkuan non acara tertentu asa mangarade na sud pai dua koparan di siraja purwa songoni nang kita nama ramara kita nuna koparan di opito kasi kamora songoni nang salin aja Paisa ita naman Paisa ita na poro
bere nang ibe bere. Sidok peti mami mau lihat mak. Malporo nami asalas tugu. Namano nami. Siana nongro akawuru nami amang boru nami namak huaholongnya hamion. Madapotok kami sa rodi bere bere nami. Baik mamang kudang sabi-sabi sa roh kami mamahol na sida huk mana bere sida. Dapat to namang namalo nami. Bolo dung sika ano na darani suto. Asa mangarane meita supai dua. Sani na jabu. Pembaran di siro japur mana anggi na anggi bertubuh nami. Manaru roh te matarada. Nang do ngamar badan nami. Bubar tamu-tamu. Purba anggi di purba rupa padu. songoni pe horohami mana bina-bina siam malas mahur siam kanupat tene. Jadi
ibangin dorohanami di tabona suhut. Nyotot terni suhut, pai masuk tahu jungi, jabar ni suhut, hobar tu sada ni rohata, barsigat tungi tapu na hita. Akin, tajalo siap perpasa, molo jabar ni suhuti, ho may tapu nate. Jadi, ano tajo haroro ni hula-hulat ta, majalo parhite ni pasu-pasu hita, asa unang palujahu. Asa boy hatop, unang arong na daw-daw. Ate, lumobi ma, poparan ni opo bobi sapa poparan ni opo janner. Boru bere-bere. Unang palilik ko no kita, unang arong na daw. Ijowan no daktarida hape lama lang misuk. Ate, jadi marsi orasak kita te. Soalnya bagi duan nami. Jadi nga boy hasatan ni papa. Nga boy hasatan ni. Atong naman lo nami. Dinausikop kami marsi pasoran dami kami na maramarangi. Dohot boru bere-bere. Asang giasa na ulisa na denggan. Pasu-pason ni Tuhan. Atong damot tumahasatan do si dito na. Suara dua ton, horas. Asal mangararema, sud pai dua, sani najabu, Buang ya. paparan di Seraja Purba, nang hita na maramarangi paparan ni Okpi Saluna. Kan? Kami marnatapa aka angin kami di harpangan di huta. Asa utugu kami, hupogu ni alaman nami, ngalau mangoda sodasi damang nang sormaton. Damoton godang panawa gudogon. Iya, maju. Horas, horas. Sonima dia manguda nami bapak tua nami nang opung nami. Tugu kami hamu sekarbangan. Satu buku di alaman. Partikin aku pasat kami madi hamu. Mau lihat ya para sidoli. Nama do nami. Nunga mangarani hami di sosuhu P2 nang hami nama marangki. Songoni nang salu peparan di daupungi, peparan di Seraja Purba. Purba gir sang siboro tatang saribu na tari gape. Mangihu do di son, agi pertubuh nami mana duduk di Bataraja. Las hutogu hami hujo hami dung sedo dengan berpadan nami. Baim madi hami mangkundang dia asa hudia di hami na toras nami on. Dapat namang nama lo nami. Iya, baris dua. Hey, langsung siung main nak, langsung siung. Oh, langsung siung main nak.
ay, cia. Hihihi, paisa na baru. Paisa na baru tu paisa. Paisa na paisa. Hime. Pakai serhita tu so. Sa sa. Walalala. Iya. Paisa mang baru paisa. Apa dia udah. Paisa na paisa. Paisa ita. Oras. Adong donakin hupatu pahami sian sadani rohanami. Hita na marhamamarangi salu na asahu pasatami. Hatani akka na dohot imana song na dohami marhabu ni roha. Manang manetek kon ilu di bar ujung ni ngulu ni dabar taon. Sonarve hupasa opartiket tuhamu hahangkin amin na perjulu marasa ni na jabuti. Matongon hita, makatahon terima kasih ubani Tuhan. Alana ibere do tong panorang na jenge subat tahaganupan. Ama ibagas parujung ni golu orang tuata na hinawolongan taon wanon. Jadi ijon kubani na siyam keluarga besar purba jongjong dohanami ijon sanin na siyam. Agipe songonon parjong nami malas maur na siyam. Jadi si hatahon nami hubani nasyam ipudi-pudi ni orang tua tahun tongon sadama para rihon nasyam anjon hujanan sunai age sadama nasyam ibagas tonggo ase podas tarapul uhur nasyam. Jadi ay mana boy ihatahon hanami sani na nasyam Tuhan mama nama sumasu nasyam haganupan agepe hanami sonai ma hatanami. Terima kasih. Bunguan awu ni roa bunguan duluan na ni hormatan. Wala teman di tuata, wala teman di tasaluna. Di sonami apar siduli ro sani na jabu donga tubum saluna. Ida na marhamarangki na marsanina boru dohot bere. Tumpe songonon di
nami hawe siandong atu munatung masego las roha nami mameri kamu di dosni roha muna diberi kami iman ala baraton na toras taon disalani diamu dong atu nami Gawe Bapak. tarlumuwi ma di Pak Ando pesan nami Bapak Ando walan hodo nabaten Bapak mulak ka adik ton kay bototon nang namate Bapak postor nami di apara nami Bapak Ando asa rangkul masalu non di bagasan dus ni roa asa unang mariswang bloton apala di pesta ni parsaruma dua ni natoras tau songon trans bunga manang nadaw dohami namarawo ni roha di parujung ulo ni babaon mulo betung anon di pasat hami ala na gudang do betorot do hita namarlong tubu boru bere nang ibebere ita jung beringin tung menyusul pe anon di pasat hami di pasat burutan non tu meja balas marwa muna apar sidoli basongan nata nama dua masih dono nami batitim main natinopa golang-golang paru na otik sadia nabui di bapungu ami di bapungu akaba raja ni boruta asim marwan itu atta saigo ma pinasuna Hemat itu. jadi mau petung soni di terlumbu bima diamu apar sidoli nami Bapak Ando sudah sulukna kai boto nami di son pesan nami sian nami dong atu muna songon hatani na malo ma para me na bulung ni jior me metando bulung ni bane mana tinggal do marhata tikos ale tinggal nama marhata dame ima peo apar sidoli asa saluna di pasu-pasu tuata maripola saluna dia ka udota parwaraton na torston Mau di dati. madate ma Perlu be tongtong kita makataon terima kasih uban Tuhan dai bata na tongtong makasuh mani hita rosi panorongon marhasa daun hita ijon marhitehon nadup yalop Tuhan dai bata orang tuata na hilawan diurta badi panorangon jadi jon hanami haganupan ai ma arisan purba merasa marpusok nyuhur marlungun nyuhur tene badi panorangon kali ini marsirang ma kita pakon orang tua na elongan ni urtong. Jadi kata nami na perlu be hubani anak nami Panando atau Pak Bobi. Jona nami biar roh nami tukuan purba lang pitaho biar namar pusok niur diu dohagan panan nami ibagas namar pusok niur jana marlungun niur. Kata nami utik duasa pada son nami hubani Panando alani songon hatani orang tua tan diki makataon saninata hodo namatean bapak. Jadi bijaksanalah di dalam memimpin keluarga besar Opung Bobi. Jadi hata nami ubah mabya pudah ni bapak ton babahat. Langongga bapak ton memudahkon nahurang madir namar sanina. Pasti memudahkon sudia me asesada namar sanina. Nah paling utama adalah rasa kasih. Anggulang dong beholong di antara namar sanina jelas asesada do naro. Jadi hata nami ya pikir humna ya hulu ben narion ase tong tuan mak nama masuk ke keluarga malas urut tong hulu ben narion air mata nadop makaluar ayam biah jika tuan do holiai menjadi mata air kehidupan ai mapodah nami ubam Panando ase bijaksanalah ke depan jadi sesuai ban yang garada sarta biah adong do ibadah sanami izon ya otik sosadia pe ai mados ni urta ai madu amplop sadama ai amplop humbani keluarga besar na tadi kon ni bapa ni olong urtaon kada diturut yang berduka cita sadama ai amplop humbani Panando ase malas mengurun siam majalhoni ulang itu ngurun siam nilainya dos ni urtaima tong hulu benarion saya tuam ma tong nama masuk kita ganupan hasada uton ase diar pabor hatita orang tua tuan
ari perstokinani kanu perstokinani so ni hata nami Terima kasih. terima kasih ma anggo dong lepe hata nama bay Gihol do perohan nami madok si dohonon nami las binogiyoni ka anggi nami saluhuna. Iya bapa nami on tokoh doon di toga purba di dolokian songoni nang di taruaron hubege. Jadi si dohonon nami bigyo muna para tung nahola selama jalan pe hudokok kami tu bapat tahun las marohani bapat tahun makorasi ma bapat tahun nagabesi partangiang ma bapat tahun jala di Yahud de Batama di jalo bapa awata de Batama bapat tahun nagabesi parjabar di inganan naung pinaradena nangkining para adong di papungu-pungu hita na marhamarangki sogoni buru do bereta nang dong amar padatra songoni nang do sanina jabut tadi son hatani nama tua nama dok buaton batu iho-iho ni tuho lau panapatan di doton tonani daw pung itu hita kodo hita marsi tukol-tukolon na postorohan nami unang mamanarita ho dioti ni si baenon apara si dori asa jupang sa padok ni nama tua titimana tinopa golang mai rusukna apara si dori tung nasoni penot tupa na bui pinasaha ni hita na marang-marangki sa luhukna postorohan nami amat tama tiba tama nama masu hita Hemat itu. si dok boti masya kami hanggi musuh pai dua sokan ini aja bunang hita dong amar padata buru beredo ibe bereta si dok boti mami badati ma Ngaso taringo dia kapangapu na kabapa. Anope. Sali mangapu hita. Tak kami hita do. Sali mangapu hita. Dia Oh, tolong lo. hita. Jadi naruhan kami hobar tu paduan ni bapai nakingan. Di siro ka bapai do dainang mangaliat las isi mar sisi syuka kita. Inaruhan kami be. Siak kami pun suhut si rohan kami nyan. Ro nalau mani diuk kamu. Alai. Mamer kita tepartikian. Oh, Tumpe di naro naki kamu kababa. Manik nyuk kami. Isi masih usiu name teh. gak bisa lah horas Jadi ada orang suatu hasahatan naik. Dia mulai nami permeja. Memang akan bijak dulu ikon. Si patah Iya. bijakku. Pasah majo jabar tu. Oh. songonon apara si doli Gabi. di dok rohan nami jolo marhapi ahad desa satu kami Banyak madah kurang pasah. bau Oh, doh ma. Di nabarulaw kita imana padop-padop abangon ibagasak kabun ni roha hita jala marulaon sitaulahon di habata kototay salu nay molo hami siya po nasuhut posito tu doroha nami nay kubagak ulota paborhaton ama haholongan ni rohaton di jalan ni di pos ni roha nami siya kami po nasuhut na perjulu sehali dang namamiliti kami alay ima horoa dia kaparadatan na pinukan yo puta na perjului ang giduli di lalarohan nami manang nasungod dia pe natupa hubay kami ima perjabaran dibuan ni orang tua ton uli maroham ulahom mauloton sape tu na mangujungi di bagasan damen na siya tuata jala di bagasan roha nang marado por situan na torop suang songonido marado po kuluhulan tasaluna pos roha namin siya kami po nasuhut ang iduli ulahom mahdet dengan hupasahat kami neon parjabaran tu hamu anggi nami na mangulahon ulahon di bagasan saderion uduk tu si di lelaruhan nami Pai majo amang dah. Bujalo kami di sopan apon. Sasitong na molo purba mabona suhu. Molo panapol marsoring-soring me. Ikon sapar jongjong do. Siboro girsang todang tapusari tarikan. Jadi molo apa majalo son ikon narapak mabagi do hitan panapolon. Hopar tu si ikon marsya minaminat do hitan song lapak ni gaul. Mars tukul-tukulan songo suha di robian. Soni mapangit daku dihita namar-hamarangi. Udu ti mababa. malihat ma dang na majulu yaw dia mo anggi ko pos doro aku na mangulahon na kaulonon iko tutur do sa luhu na sapetu na mga jungi molo betung hami na pasahaton ang ginuli dang na mga lakay sa nga pamuhami dihita na maramarangi molo hami pepasahaton tu sa ni na jewi uli marohamu anggi Gabi. Tahu udu ti ma. Iya, mula mababak. Oke. Kami memang urson. Pasah mamu se. pasari jalo ma pasari sarupa doi dang pola Boru bere. ano bagi hita
Boru nami do bere nami. Oh, iya, pasaha tu boru ta do bere ta. Hubar-hubar tabu-tabu ang ini purba Ap- lupa batu. Ak Pasaha dong amar pada lupa batu. Jalo aminang. Arisan ni purba. Arisan purba. Nunga sahat, Ngah, nunga besa. adong do pinahurang akababa. Molo tunga dong mars namar nahurang. Tadok, adong nahurang. Bere, Asik kok, ibe bere na boru, ibe bere, ibe bere Wah, na kasabi kinabali. laki. Gabi na oras. Jadi soani mah dihamu orang tua namin bapa namin ang namin sa luna. Molo soani be parjabaran na boy pasak ko na su di mga sa partikyanon. Jud na marsaudara. Ang giya mamamasu-masu di bata. Tubuh mahita dos ni roha. Dihita na marhamaranggi. Salam marpungarak warna pungtay. Huli maroha muna. Dono namin ang padoon na tua-tua. Asa titin na tinoba hudong lais di rumah. Wati isa sa dia parjabaran na boy pasak bona suhut. Amat tadi batama namang kuy pasuk-pasuna. Ima duduk. Mola petong songoni hata melihat siap kami pernah suhut. Merdomu tu partikian. Asa anggiat sa nauli sa na denggan. Abo berasa netek ka bapa. Oh lo, Hitur pita bapa ima. isi kita mamita, dusturat. Iya, betamu. Namaro nami. Gabi. Siya lalong siko sa luhu acara siya kami suhu paiduan ng amin na maranggi. Nang doho marang pada namin las mangiyong buru bere namin diskon. So ngopado ni namat buat tinahong wal tiyo binatu panuhatan. Pai mamang di kami si tiyo tiyo las apeon tuhasa. Ada betul. Ito naman. Sarayaton. Oras! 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 Asa mga rarima! Hula-hula namin! Pamumusi ni horo. Muna itur mulak kabak kabaparapak kita. Manurus. Yang maratapak tulang nami mani huruk di arbangan ni huta. Asa hutugu hami, hupogu ni alaman nami, atong bae panogu-noguan nai. Oh, guru tulang. Romana siap tulang. Wala! Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Wohohoho. Horas. Kita na marsani natin, lebih masani na namin na simalungun. At sa sada para rihata. Halani, ang goy simalungun, adong beda-beda na utik tertipacara ang goy John. Artini, napasti, nang pala patorang ako sa butul ni. Minta tolong ako, mangidoak piso na siyam. Gari pe beda-beda utik, napasti, rudas na kanupat. Ay mapangito ako. Sunay ba dos marita tade? Iya. Terima kasih ma iba ni makela nami purba parkana. Gabi. Hanami makela nami lang pala manuk kube hanami iba ni horjat sadarion. Gabi tulang. Pala ni takasdo. Iba ni ng salpu. Nado pahorason makela nami lay nami. Ay matongon. Mitorodo na siyam. Pabahok ko hanami. Marhiti adat na boy benda siyam. Hala ni ma. Iba ni panorang sadarion. Ron na siyam. Dumay to na siyam hanami. Putongan ni bagas na siyam. Banya tarata sadarion. Wala niya mamakala nami. Gabi tulang. Si Halmatur sono nami horta nami. Iba ni padilo na siyam. Iba ni horta ta sadarion. Hala na ma. Paimatur so ka nami makala nami.
Halan hidup marujung makilan namyon lain namyon. Sihol maparlobe iliatihan nami lain nami na parlobe mana di kukiton. Gabi, Nama sulak. pangituan nami. Jadi ni urusan nama si bain. Pakai kita mau waktu. Sahali makikita lau mga liat. Habis aikin. Tahap kedua musik na pada super spirit teh. Iya, jadi songan ema par musik nabi. Dinarohami tulang pamupus di son. Dinanaik kay mga liati. Lain nami. Gabi emang gabi. Na berjolo pa horasonon. Na malo nami dapat tuma gudang liati. Dapat to na malo nami. Lihat panggabi lihat par horason. Di pona suhuton saluh na dia kapinopar nila. Gabi. Gabi Dapat to emang. par musik nami. Gabi. Yeay. Cia. Lulay. Lihat toh. Lulay. Iya. Oras, oras. Oras. Uduti dia kaulot tak. Di harorona nami di son. Merdapot to kamu amang buru nami. Saluhut na mapinopar nilay namyon nang pajulo pa horas sunod. Pwede sa duti kami ang waru. Gabi, gabi tulang. Roh kami mabuhat yung kasiluan nami. Marlapatan madison. Di ka sumala na simalungo ni. Marga nami do siya tuba. Aletano hagudangan nami siya simalungo. Hebat itu tulang. Alani mamang waru. Gabi. Selalu na dia kasiluan namyon. Nung sahapin na nataw ba kami hata natin ang baru. Gabi tulang. Madapotok kamu. Jumulo mau pasatami. Asa huguk kami ang katana. Gabi, gabi tulang. Namalo nami. Parumai. Kujuluhan ni Madu. Asa pasatami siluan nami Boru madapotok siya ng baru kangan. namyon. Baru siap Dapat to kangan. permusik na Si nomor pasato dua. siluan nami kami. Baru siap kangan si nomor 2. Dapat to Alo, alo. permusik pasato siluan nami. Dapat to na malo nami. Tajalo, tajalo.
Pasama tante, pasama. Oras, oras. Ano maragok sa limanggok kami ang kahatan namin ate? Gabi, Persirangan ni daging dohot lain namyon. gabi. Jumulo. Upasatami. Hite nami paparhaton lain namyon. Gabi, gabi, Hite. gabi. Kay putih na naing pasaton nami. Parjulo do kay putih tulang. Ido mang bro. Lain nami. Lain na. Putih maning kalau kami, pasaton nami kay putih siya kami. Dapat ang musik na pasaton kay putih. Oras. Oras. Jadi langsung ni perpudi nami. Tulay nami yon. Asang giat selalu na kamu wak kapinopar. Gabi. Dapat pasu-pasu sinut tujulan na ron. Maulah di maraja nami. Pastu padohan ni raja ini selalu na doa ada di. Alai raja nami marpinopar do pupus nito dimon. Asa anggiat. Marningot tami selalu na. Lumobi mapahopumon. Tuhami. Maulah tungpe habiahan na raja nami. Hupahopum. Ima pahopupang guareon. Uli maruhan na raja. Isong ni mapangidon nami. Iya, bala tema. Bilangi may si pigahaliw mangidon sa limarkira manok kita. Ola mang. Pasahaton nami maulos perluin nami tu lain nami yon. Di pangidon di panasuhut. Grabe ka. Mana putih mangulos na mangulu mahami. Grabe. Di pinopar nila nami yon. Dapat to musik na berdemusi permusik nami.
bima di pahoppu pangkuari ido di bek kamu hasatan. Ang giat masino tutulur neon. Betul tuh. Marninggok ma. Pahoppu nami Tuhami hula-hula na tulang na pung naman ni huruf. Bos rohani razai. Podon nami di raja nami. Udah tersi mamang baru. Gawe tulang gawe. Siya kami, patupaw nami do. Tusaluhut na pinaparnila namin. Udalan nami, pasato tangiang marhiti ulos si Tororap. Gawe tulang gawe. Alani, na barjolo, mga radima, anak nila yon, dua. Gawe. Terisok kita. Corona, Halo. opat. Jujur mak. Mga Atur radite, hita, ulos. Iya. Perhatian di pasu-pasu tu pinaparnila namin. Udah ti musik na permusik namin. Dapat tuh, dapat tuh. Duti amang boro. Gawe tulang. Mersata bihamu di amang boro nami. Mula petung berhujul huburi pajuan nami mersa jarak kita. Gawe gawe. Sikok dono salut no pasaton nami. Mula deh. Jadi namang duti. Lain namion. Tolu merahama ranggi. Iya tuh tuh. Na dua nai. Hujulu mana sida dosa. Pa musik nai. Jadi mengeduti mamang boro perjoloh pasat tabi di persorion nilai namion ima persanggoman tu pahop pusia nanak persanggoman tu pahop pusia boro mengeduti ma tunono ni lain namion Kardio. Ciknai. Abang baru mengudut ya kapak perhatian di pasu-pasu siak kami. Walau di pinoper nilai namion, ngatung raris supasat kami. Alay mga ranak dohami, dihamu na marhamaranggi, sa tuyanakon na marhamaranggi.
Alanima, pasaton namin ma, persangkoman tuanak na marhamaranggi, siya lain nami siya kangan, dohot siya pudan. Uduti ma, manguduti kami yak kaparitan di pasu-pasun. Dapat to permusik. Dia mamarunami subolon. Gabi-gabi itulah. Tekas do. Ada kusip-kusipta. Pet kesasahat tulaw non. Gabi. Kuboto kami donya di pangiduan munai. Bagar ni bona tulang idu isabutulna. Alay mang idu mahamu. Asaboy sahat tu baik kami husi. Mula petung pajolohu kami patakok kami. Gabi humate. Uli doro na merasa nami. Mga rade ma. Siyan na marhamaranggi. Tarak ni Bapa. Takok sa takka tukicang. Iya. Dua madisi. Buruna sada. Persangko mama. Siya ni ma. Patupak. Persangko mama saluk na. Horas. Dia mang barunami marga purba. Peto husik kopi hami. Manik kopi di perhitian di pasu-pasu nami. Tusani na jabu burusya bolonan. Dohot na patuturi patuturhon akaw launon. Molo pitung adong dia kana nahurang sikap berada di pihami. Pasahat to na mang boro. So kanima. Mang boro nami. Tulu iboto ni Lainamion. Siya ni ibotonan na tului. Persangkoma matupino parna si sada-sada ma sarumatangka. Anak doho boru. Pak Maria, Pak Maria. Itian ni pasu-pasu. Udutima musik na. Manikopi, siya kami hula-hula muna pamupus. Diruh-ruh ni paradaton. Pasaton namin ma. Tusani na jabu. Borsiha bolonan. Dohot man naman utur-nuturi. Diyak ka ulaunon. Mga rade mahamamang baru. Iya, jadi songo di pa musik. Bang
goki perhitian di pasu-pasu siak kami. Baik musik na goklas ni roha. Oras! Oras! Mula petung songon ni sikop na kurang lebih dia kapapen nami. Mersejua kita amang baru teh. Mula petung songon ni pete sugo kami. Las maroha mo naman talo. Maulah itulah. Jadi las songon ni mate. Magok bedia kasipatu paota. Sonari tadok mahatata. Alay dok rakot tersongodon. Sesuai tongkoraja na boderi. Mula bona suhu tekasanon mula sonari dang bendok haton. Boderi don. Dah? Bona suhu tekasan mula sonari dang bendok kata. Hita hangki na dok dongat tubuh nama. Boderi mata pahok hatat tada. Dasrat tate. Terima kasih. Parlo besi katahot terima kasih hubani Tuhan. Alani iberedo hita kesehatan, kesempatan mengadop-adop pinaholongan lihur tahun. Amat, Aima makela namion namodomon. Ya, hata nami hubani makela nami hata terakhir. Ya, selamat jalan maha makela. Pitorma dalammu ulang manori hubudi. Sehat-sehat kanami ita dikokam sonage pinoparamuon. Ya sonai ma hata nami hubani makela. Ya sonai homage hubani le nami doho panagolan nami. Ya sehat manasiam tadi komakelaon. Ya sabar manasiam. Hok manasiam martonggo bani Tuhan. Ase podas tarapoh jalahi jalo. O makelaon i saping ni Tuhan. Ya hata nami huban nasiam le nami panagolan nami ya makelan namion nahinan siha don asaladong korja ijabu nami jadi ijon le ulang mago hata ni makelao kuban nasiam anami todong pamubus ni makelaon siha do na makelaon roh ijabu nami asaladong korja nami siha do makelaon roh. Jadi sonai homa ahuban nasiam panagolan nami ganup langmar namuban nasiam hanatas das kutoru ulang lupa nasiam poda ni makelaon ay penak kuboto telang adong tona ni makelaw ban nasiam Anong do tulang posur na siya. Lang lupa miji. ase dinga nasiamay makela na poso jadi au sonai da samarsa ban nasiam ya ulang lupa na siya martonggo ase tarapo uhur na siyam ganu marsada-sada jana ulang lupa na siya manonggohon orang tuaon ase ijalo Tuhan ia isamping ni ya au si barsona ada samar sahab huban na siyam terima kasih. Terima kasih itulah. Marhite de ulat pasadarion. Ang giyak ma. Tapi masalu na karajeki. Do nauli na rin gani jalo mo na siya matarebatai. Marhite ritang yang nami. Hebat itu. Molo petung songoni. Kata na jepek. Mamakke waktu hita. Las baro hamuna. Maulah tema tulah. Jalo. Ala ni mamang boro. Gabi. Dang saluhut na hamu taruli dia kapasu-pasu. Mengarani bahamu saro hami mamawal hamu saluk na. Maulah tema Maulah raja tema. nami di pangidon na rajai. Hame petong akapupusto di masiolo dia kapol-pol ni rajai. Alai raja nami mangil mami to rajai. Molo tungpe roh hami marsoba to dopan ni rajai. Laos di sima pol-pol ni rajai. So ni mapangidon nami rajai. Manopat tulang tanah malo nami. Huboto hami
mulai ni batani hari besar tulang nami mani huruk. Asaan giak martorusnya pasu-pasu ni tulangon. Di panaring di papanang sarung batuon. Sihol ni rohanami neng marsoba jajar 10 pasapul sa 97. Atau takas bain godang sobay. Tak sopa.
Jadi aduan so tahu kami tulang. Adok ku batu pahami buat dinda bangoso perjabaran di tulang nai mani huruk. Nyoma tulang. Oba-oba di tulang nai mani huruk. Pasahati. Iya. Pasahati. Kita cuma jalo sotok baru pasati tahu buruk tak. Songo di do. Iya, tercalo hamu. Takep pamudung sahati hula-hula una tertakep pamuna. Ido. Nyoku pariban nami boru mani huruk. Iya. Dan tu boru. Bere bebere. Bere dot ibe bere. Iya. Jadi songoni mah dihamu tulang nami mani huruk kerajaan nami. Molo taringok dia kapangapuan anod dohami sale mangapu. Gabe. Alai molo tu songoni pinabuh sopahok kami. Marhite-hite sopa nami. Las maroham na salukna. Molo hurang pehilala rajai. Makurangi akasahik masa pamatang tak. Songoni bapangit don nami. Kerajaan nami. Di salukna kanak batu pahami. Adok kape si tiu-tiu ison. Ay liling mga pasaha dyan si tiu-tiu. Tulang tamani huruk. Hima, tiu baga baik. Pasaha si tiu-tiu. Tulang mani huruk. Ama baga jobek kamu tali na siya ni. Iya, si tiu-tiu satu. Boru bere terpasama. Boru bere. Ima pasaha tong saluna. Tataruhon ano damang. Hinaholongan ni rohan ame ito nga na parsatok kinani. Postro nami mawas sami di poda. Do di tamyang muna. Patak kohon nami doha muraza nami utongan di bagas nami. Soalnya bangit doon nami raza nami. Iya. Dinong marsaur matuala nami yun. Taruli di hami di kaparhitian di parjaparon. Di adat na pinuka di na parjuloy hutok kamu di purpurion. Tunggu las ni rohan nami. Adat doy na makataya mang boro. Urut tu si taruli hami. Dia kay si tio-tio. Na di patupahamuna. Si pauwes ho sa lucha. Las na gabi marbunga-bunga tangan nami. Dinaroha mo marsopa. Hatay na madok. Nihutur na kanak na tumo dito nga ni Robean. Roha mo manotor. Uhud bardo nga kebeng tubunga-bunga di tangan nami. Hebat itu. Si palas ni rohan yakka. Damang do, dahi nang bay. Hebat itu itulah. Ang kia masikat ni na pinasahak mo na Siya no titulo ni ron di pudi-pudi nila nami yun. Hebat itu. Gabi na diula sinur na pinahan. Ipuri-pur magodang. Dia kanabe met sa urmadua ma. Dia kanamagodang. Hebat itu raja nami. Malo takko pe hamu di dolo na timpo. Dapat ang mahamumual na tiyo na layo naman muna. Hebat itu raja nami. Tuwat tamu tutoruan. Dapat ang salongan mahamu dia kapag-kapagan na lomak. Hebat itu. Asa buhay siya na tutulan na marlas ni Rohita. Jupang di aritiki na mangihuti. Hebat itu. So nganima, salu na hatasya kami. Mga uhon yung kanauli na rin ka na pinasahak muna. Hebat itu raja nami. Hatay hatataban, di tapay hita na maramaranggi. Sada tamahita. At ito nga mang baro. Gabi tulang gabi. Musik ko pihami mate. Uruti raja ima. Namalo nami, perbusik nami. Gabi mang, gabi. Huta pangabatan, mga lewati dulog si piso-piso. Ba't di kami ko nakasahatan, apehot to si Tio-Tio na Yawaton naman nami. Ada dua kali. Oras. Dihamu baru nami patu pahamu jo kopi tes itu lang tak. Asa mangarari ma di tulang nami simat jorang. Di entertainment sabil ligat tima saluran ni lapu. Ida, pay mas stok kita tuh. Dari 10 uduk nang simat jujung asa huto buhami tulang nami simat jorang dison bajawang panogunogun na ito boto namang namalo nami. Iya, laju kita tatoku.
Asa mula mahita tingan atas saluhuna. Serohan nami di jojo muna. Hobar di ulaon persormatuan ni amang boro nami di son. Nung asaha bihami amang boro. Sa tu kami mara acaraon at amang kamang boro. Atong adorang sa udo ti hami ak kaulon nami. Ak kaulon tadi bagasan na bason. Asa jumolon yan. Mga liat hami, asa hudia ti hami jo amang boro nami ng sarmatuan. Gabi raja nami. Atong amang panggol perkuci. Kita suhut bertong bertongkok tado buru bere nami. Batara guru hudul batara guru padapotan. Gabi raja nami. Raja Panguloy dohor Raja Sioluan. Gabi. Apurhon alu-alu pasahat pangidoan. Tumatong nomor 2 di bata napuna parpatihan dohot sitio Gabi. Parnguluan. Asaliat gabi liat parhorasan. Di salahun na pinopar ni amang boro nami. May majogodang liat-liati di hami. Gabi. Dapotom ma. Namalo. Dapat to namang nombor. Asa mga liat kita sangat. Kabuita nombor. Songononnya nak duduk. Akamang boro. Bisa na dong huti-huti na kana tulang muna ima harbuy pir. Asa jumolo pasah tami na non. Asa rade mahmu majalosa. Boru nami mangaraja amu macalo Inang nami perpir. sibo boras pir. Tortoroh kamu nabi no muna. Namalo nami. Gabi raja Asa nami. pasah Gabi. tami. Harbuy pir si dua ni tangan nami. Dapat toma nalau. Godang nalas tortoran nami. Dapat namalo nami.
nina ko pasahatami harbui pir mardopok kamu saluhna. Oh, lo tuh. Harbui sati me asang giat sati madingin sati matugu. Horas to di madingin pir nang to di matugu. Ima tutu. Polo tung songonit na kamang boru. Ha boras pir na buhuwa kami. Asimarhon ni Tuhan. Sa Tuhan tadi batama namang gogi paso-pasona. Ima Hata tutu. ni boras piralon hata taban siyak kita na marang-marangi. Sada matata. Pasatami di hamu hula-hula nami. Sada hata meta tulang. Di dong asa perdadan nami sen hula-hula pangulian naking. Sada hata meta atong gabi mahoras. Jadi songoni mudus marohata mergati soreng mahita ala dua pardala kita nuaing. Mergati soreng mahita nalaho pasahaton akka si pasahaton ta. Amang borong dilas ni rohanami nalaho matapotok kamu salu na Wala to na. amang borong namin ng sarmatuan. Adok ku patu pahami nagabi perhatian ni tangiang doh paso-paso di hamu saluhu na. Jumolo doh na namak kamang borong. Sada sila pagadong dua sila papuli. Oh, lo tuh lah. Tung sada dua penamar halahon ganuk matong hamu taruni. Ima tutu. Asa mangarade hita nalaw pasahaton. Oh, adong dahape. Sir pa sa toking. Oh, lo. Moloro hula-hula yan lo sa bolasan. Tajalo tong sianoda. Dos rohata. Iya, tolong ya. Songoni dot nahubar na ya sa buat tamu sa tokin anggi. Jadi songoni mandi hita nala pasahatok kay putya teh. Sada mahatata alair rap pasahato manok kita. Jadi songoni mamang borong. Oh, lo tuh lah. Jinanay ko pasahata mima ulo si sada rupa ima kay puti. Ang gia puti songoni tak ritar songo ponang gala. Ima, Asa manupak matong sahala raja. Suang songoni ng asin ni rohan ni debata. Ima, tutu lah. Akan ay uli na denggan. Di pudi-pudian ni amang boro na tahakolong yon. Oh, Atong ima tutu. di hamu parte nami. Asa pasatami ulo si sada rupa ima kay pution. Pama godang nalaw si toron nami. Dapat tumma. Dapat tuh nang nama lo nami, dapat tuh. Tadi kemana sih? Iya. Oras. Abang boro nami, hela nami, asa di basi gotong tong. Sabar amang boro, satok sabar. Oh, lo. Iya, nah unebe kamu nih. Manang jolo pape kamu tusan baru pasti ke pamudingkan. Iya.
Bu anu nga anggi. Mula mahote nga namon asa totong diudit tulang ta siap bariban. Molulung siko amang baru terhehamu tu jongjok kita mutisan. Sa boleh siap pira. Asa huduti hami tutu pasahato nakaparita nitang yang nang paso-paso nami. Oh, lo tulang. Na parjolo sahani. Pasahaton nami may tu dua lain nami ima tubuh ni amang boron. Asa hujolo ma Mangara di lain hamang nami do iboton nami. anggi kupanando dohot Senri. Asa pataro majo hamin la pa peho paso-paso dia kabere nang ibebere satu bau pun nami on. Dapat teman malo nami. Dapat to namang nawal noy, dapat to. Laos dua narima haha doho anggini amang boro nami nang pahoras sonon. Ima amang boro nami na siya Medan lot amang boro nami papir opung perdi. Abang nami manang bapa abang nami parbajaraya bayat. Saha mapangido mata de bata. Ape makapaso-paso dot ak kaparsaulian. Bay maparhitin ni paso-paso. Nalaho pasato parhitin ni paso-paso hami amang boro nami on. Daboton na malo nami. Dapat to namang naman dapat to. Pasaton namin ma Allah boto kami adong do sanina jabu. Sanina jabu kisah ratusan. Sanina jabu. Marga bolonan boru tua. baru siya balonan asa ratusan. Idia nasidang ki panando. Asa pasatami perhitian itang yang nami do pasu-pasu nami dak kamang boru nami luhut. Dapoton ma godang malas tortoron nami. Dapoton.
raja. Menamar hamaranggi. Meredu dak kawilang kami. Hamu monoto namang boru. Hudi mah hapihani. Nasi calo akan namar hamaranggion. Ulus terok rabu. Sitang molangon. Bisa luna. Anggini amang boru nami. Dapat tema godang alas tetorong nami. Dapat tema. Pakai nami. Majutak saha matang yang nerajai pergonggoma pasu-pasu Gawe itulah. sian aka raja ni tulang ta si majutak noai upasaha tami ma acaraon di donga saparda nami yang ginami hang ginami sian hula-hula pangulian saha ma diamu amang tua Bapak namar hamaranggi marhitehon lain nami bajandi Gabi. alatong odo tong hula-hula majorangi dohot sinagai sapardalak kami naruhan kami tuka siap budak pe perjuluh kami minta maaf songoni ma mau lihat Iya, itu. mau lihat mari tuhatah mau lihat manang dihita disok kami jongjong le songon hula-hula hula-hula papa namar hewa meragi lidos disukuta 5 ma naboy tar para Gabi itulah. ya naruhan kami Roma 7 lain nami Bisa nupang perdi. Kena tahu lahon, asegape pasu-pasu Tuhanmu saluhuna, songon na nidok nito dua, saya silop pagadong dua silop pawi, tung saya pedapotan, sudi dohamu dapotan pasu. Hebat itu. Atong namalo nami, lain pasahato pasu-pasu mahami marhite ulos, baik majo godang na nahupartu. Dapat tuh nama lo nami. Songoni masya kami di bagas tikyon di namaro junggulu amang boron amang boru ang dokon nang palagajang dohonon nami tuhamu amang boru nami saluhukna sawati do si dohonon nami anggoti kisongonon ulaon dus ni rohado si pakyon boy dohonon molo ulaw si songonon molo sonari soi mama bagak muna alayay hatani nama tua nama dok molo tiki songonon di ujung ni ulaw do si berengon alay mangido gomo semahami hula muna saluhukna mardos ni roha hamahamu rapak martamiang rapak mangidoho tutuhata ase ijalo tuhata ima amang boru nasar maton tung songoni pe songon hata nabuy tarbek kami ba mau lihat tema di hita salukna mau lihat tema yang beruta mau lihat tema Mau lihat itu lah. Makasih perlu kesehatan bani Tuhan. Halani ibagas na pusok urpe hita bani panorangon tong do iramoti Tuhan. Jadi nami makataon bani anak nami haganupan pakon parumain sonai homa buru nami pakon ni hera. Sada uhur ni manang ipanadikon ni bapat taon. Angko sadado uhurni mahaganupan Tuhan pasti mamasumasu hani mana terbaik ano puluhan niya
nami tokkid do hasan kita jumpa. Jadi age mulak pehanima sogot ni haduan nang bomos upangido ubanima tonggo marsi tonggo mahani mahaganupan ase tongtong sada ibahen Tuhan. Sonai mahataku wani mahaganupan anak nami pakon di guru nami. Sonai homa ubani kaha hata salimak jalan kaha sihat hon nami pariban ni hamba ni panorangon halani pusok dohur nami namin kaha perlu biham halani ang go idewo ni todong ta hamdo ganuk pangguruan nami tapi bani panorangon terlobi masongon ako kaha pitah nami naman natading tajungon memang sangat kehilangan doa kahaban ni paramu bani panorangon alani merpikirau sonaha mahodi forja ijabu ni todong tahun bisa menalamar pengguruan nami kaha tapi aganupanin Tuhan dono mengatur goluhta alani ay kaha kuha tahun mahubamu selamat jalan mabamu kaha na bujur selamat jalan ma ando harma Tuhanin tong membuat ham kubatangan siya munni asiboy malas suhurmu manorih-norih hanami akatina di komuda kaha sonay ma sahap ubani nasyam maganupan terima kasih ma tupuan pusok niur. Jadi perlu be hatahon hita terima kasih bani Tuhan. AGP hita ibagas namar pusok niuhur. Alay boy do hita paadop bohi namar tondong maranak boru sonay ge sibiak tutur haganupan paadop bakkene bapak tahun. Jadi hubani na siyam pariban nabi. Au hatahon otik hatakku songon naman abay hatani boto namin akin opung riyan. Ijon jong hanami pariban na siyam buru pakon ni panugulan ni tondrong ta si Madjorangon. Oh, betul. Bahwa sana nadihut doa mahanami marpukusok ni uhur ibani parujung guluh ni bapat tahun. Jadi tip sonope iperjongjong nami ando harma marhiteon ni kehadiran nami on ibagas malas ni uhur na siyam manjalohan nami pudas tarapoh uhur pakon pikiran na siyam. Ay betul. Jadi nakin adong do ipatupuhan nami ay manasongon gat tinitangis nami sada hanami pakon ni tulang ta si Madjorangon buru pakon ni panugulan atap sonaha penakin pariban parbagal paretek ni na ipatupuhan nami ay mahite ni tonggo nami huban ni Tuhan ase andohar niyan ibudi-budi ni bapat tahun pudas tarapaw uhur na siyam sonay ge pakon sada sukun na siyam nawarha marangking AGP sonay hubani nyambata ganupan secara khusus hubani anak nami Pak Nando sonay ge pakon ni parumen nami anggia ngay dahora bani horjata sadarion keluargaon haganupan om manamar holong ni roha hubatta naturut berduka cita ibani parujung goluh ni bapat taon o anggia si begalan nyombah ni bapat taon ase malomaho mangarangkul itong atokan ni keluargaon keluarga na itadikon ni bapat taon ase tarida podah na madayar haganupan na iberehon ni bapat taon hubamu sanggah guluhun kuatahon oti begitu kurang sehat abangon martelepot do botom o magnesyo bet pakabaru halani tolu botom buru nami ipakabaru
ibuan botomod do pagkabaru abangon nalaho mga rawat. Ang gurang na itelepon botom omak ni Siobe tao memang ceritanya ilang panahuboto. Alay tolu ipagkabaru kerjasama na sida. Sonaha ase malum. Pangahat ni Bapaon. Imara ipikiri botom na pagkabaru. Alay hagan uban ni rencana day atap surat-surat tadoay. Tapi yang go namanut Tuhan harus uni Tuhan. Jadi harapan nami hubani anak nami Pak Nando ge parwen nami. Oti pehata na boy. Buat tahu ku bamuang dia paruhuron mahagan upani. Sonai ge podah na binerehon ni tulang ta simat jorangon age peha nami. Boru pakon ni panogolan paribamu. Jadi otik pesahat na boy hatahon bani panorangon bani nasyam. Andohar matong tong nasyam. Ibagas malas ni uhur pada setarapo uhur pakon pikiran nasyam. Ipudi-pudi ni papak tau. Sonai masa uman nami Terima kasih. Kita berjulus hali tarokon. Salah dilihat dari ta ibason. Boy ta marpungu di bagas tahun di Manggar Baru pakai ni makela nung sarumatuan. Perjolo lokon nami selamat jalan tu makela. Aruk bina siya makela do na buru nami ay. Isurgo. Siya mo ni amat tali bata. Sonang mana siya misaya na makela. Sungonay do to ku hala lain nami. Do boto nami haganupan. Nakinga pengagurangnya boda i pasata ka tulang hula-hula kuna siam. Boda repe makataro kumahita le. Oh, betul lah. Jadi otik disidok kono nami senari. Semoga lancar-lancar ma aka ulat tasadarion sa ujungi. Satu tataruhon makelaut tu para dienne tok kini. Wala di ma. Mau lihat itu lah. Boro nami saluhu na. Oh, lo tuh lah. Sahatnya kapahopu. Dinaw ko pa sa tami harboy pir so nahulok kami sinakaning. Harboy sati may asa sati madingis sati madugo. Ima tu. Asa anggiat saluhu na pinopar niya mang boro nami on. Torok maribur may matakang jala juara. Iya matuto. Dipudi tok kamu si paimaon. Ditonga-tonga si harungguan. Jala dijulot tok kamu nagabi si aduan. Ima tu. Jalan aku pasahatan di hamu ulus nagajang. Ulus si torok rabu si tanggo bonang. Asa songo guarne matong nagabi si jala hono muna. Siya honon yak kabadan ng tod di muna tujulan na riyon. Asa gajang umur muna. Jala torok songo torok ni rabu ni ulusi. Nagabi torok ni ragam ni parsaulian. Nalaw jala muna marhiti paso-paso ni mata ni mata. Jala songo tanggo ni bonang na matong. Tanggo ni hasadaon. Di hamu na marhamaranggi. Asa saat songo hata ni namatua. Tapu di sibagading di atas ni padingdingan. Horas dihamakan namar hamarangi, namar hula-hula baru hot marsi pairing-iringan. Ima tu. Bolotong songonipe, na buhay hupasah tami, nagabi parhitian ni tanyang tuamata namar tua di bata, asli maruhana, di pasahapom may, dihamu sa luhuna, sahat songon hata ni nama tua tong dohonan nami, asa songgok masiru baruba, tulakkan ni hapadan. Sa luhuna kahata paso-paso, na pinasahat nami akka hula-hula, majakom may dihamu, ditondi ng ibadan. At tong asa husik ko pihami, paso-paso nami, marhiti pohol-pohol nami, asa atur ma barjong-jong, mukha ang burok kabere nami sa luna, asa rohami, nalaho mamohol, mamaso-maso hamu. So ni mapangilan nami amang boro. Burjo. Posturohan namin na dalam mudo kami marpangido totong. Ami mi aroma da botor raja imano batu lagi. Asima rohani watta dewata marhiti husoba nami maruduk pada watta dewata maruduk kamu. Saya tinggal si parionna. Lemu hiras di mamata horas di partodion akapinopar ni no borumot tulang. Ima ele nami jalan skripti matu lagi. Songoni ma bangidon nami tulang. Gabi mat. Songoni manang dihita. Asa borhat tita. Manopa rajani tulang tadison. Ima tulang ta si majorang. Alas mangihu nang paribat ta mangihu nang tulang tadison. Wahita ngamangara di tate. Gabi mo jala horas. Amang namalo nami. Mardongan udung serek ni rohom. Wapehok kami tangan nami di aturan nami. Huhu tuduk si majujung. Uduk nang si majujung 10. Borhat kami manopa raja tulang nami si majorang di son. Dapat to jamang. Gabi. Didang-didang ajibata mardongan sobay. Dapat to namang namalo nami. Didang-didang ajibata. Gabi emang gabi.
Iro jalo. Baisa ita, baisa. Paudu pa makondo pakoraja paudu. Baisa nak direna. Siu raja sopa. Baisa baramang. Ulo-ulo tayo. Naga, yay! Cia! Baisa na poro.
Woi, woi. Ora. Horas. Tio pamu buru. Ola. Ola. Iya. Oke. Las mangihut aek si tio-tio. Ola. Aek si tio-tio. Gabi horas. Unga saat tutulang ta si majorang. Aduh, iya, pasatamu. Dungi, tu boru manang pariban nami. Tu pariban nami, boru ni si majorangon. Ay dia hamu akawari akai nang udakon. Torok donia naka boru ni majorangon. Namangihut ara sabardalan nakido hula-hula namar hamaranggi. Ola. Ima tulang nami sinaga. Nio jabar tu tulang nami sinaga. Pangolian ni namar hamaranggi. Boru bere do ibe bere. Sinaga. Las mangihut dison aek si tio-tiona. Jalo hamuak kapariban. Olo. Dipu-dipudin de nango. Lemutotong mga ubara do todina. Jupa anak kana tama aka pinupusi to demi tulang. Tung songoni pinakin na bui di sopa tulang. Berewi tulang marodopok kamu saluna. Asi marone otta de wata songon namba tata namba tu do hono nami tulang. Arirang do namar halton ya gata dulu do namar robian. Horas tulang nami nama jalo songoni nang hami aka bere modok pamuro mo saluna na mga lea. Matutu. Jalalas mangihu na kiparjabaran ng hupatu pahami tulang. Tung songoni pinabuhi hupatu pahami parjabaran marodopok kamu. Las marohani dan tulangi. Totok kami tulang buat di tangyangmu. Asang gia lang mutabak kasi nadongo di akal galing mo tu akal langi mariut tangyang ni dia tulangi di pudi-pudi ndawang parsinuan nami on. Songoni nang ai tio-tio nakini nang pasata mi marodopok kamu tulang. Saya itu dulu kami nak kemujahan jupahan ambol na tio. Dua tami tutoruat tulang. Jupah apa na lo mariteo tangyangmu. So kata nama tu pula kok kai marodopok kamu ada tulang nami. Cuti si kopa me golang-golang rahu-rahu na tulang di sopa nami marodopok kamu. Tung songoni pinawu sopa kami saya duduk ni sere rendohan nami tulang marodopok kamu. Asim maron di wata bok kamu hami totong di pasukan tanyangmu asal berteputar pasu-pasu jalonan nami. Asim maron nama dia tengok. Mau lihat yang matu. Namun, dung siko acara saluhu na siat pogunia lamano. Na postorohan nami tulang. Ana tu bagas joro do dalam parsino ano buanon nami. Las udur ho kamu hami mau buat damangot tu bagas joro ituan. Las siani mehita pataruan damangot tinang ala persatukinan. Dung mulak kita tulang siani ngala persatukinan damangot menon. Bodari las tugon nami do hamu martungan di bagas patak wakon nami do rajai. Songoni mahata nami maradopok kamu salu na tulang nami si majorang do robong asalu na. Mau lihat mah? Taruli hami dia kasopa muna. Merbunga-bunga tangan nami. Di pajagar hamu musim marhiti perjabaron ima juhu na jagar. Suang-suang ni doon aik si tio-tio. Atong tangyang nami tu amata na martua de bata. Nunga dewe kamu merbunga-bunga tangan nami. Merbunga-bunga matong akau dalam di persaulian dalam di pasarian. Di hamu aka bere nami nang amang boro nami. Suang-suang ni doon juhu na jagar naku persaulio kami. Jupang matong di hamu saluna. Di sihapudian ya amang boro namion. Jagar matong hajal maon. Jagar masangat. Jagar nang tua di hamu saluna. Di sihapudian ya amang boro nami. Suang-suang ni do aik si tio-tio. Tu tio na matong mual tahu muna. Tu tio na masiparaw ni debatama na yung akatanyang ta. Atong disikat ni saluhuna. Dohonon nami mahata paso-paso di hamu saun hata ni nama tua. Asabi na nga ni si Hobing may binokka ni tarabunga. Tu sanggar maaporek tu lubang masa tua. Sino naman itong akapahapahan, gabi na niula. Oras akabaranadalan, mangaw maakapangula. Jupang makana na niluan, dapat akka na jinala. Manang na dia be mga lakka. Dihuta be hamu sodamara, nang dihuta be, di ba dia be soramahua. Polotong songan di memang boro, nabuhi hupasah tami. Dalan namin makamanatihon, sa luhu na kanauli na dengan na puja lohami, nauku parsaudya kami. Asimar honi de bata, di pasiko me sa luhu na, marhita kapaso-pasona di hamu nalau jakono muna tujuloan ni Aryo. Tutulah. Hataon hatataban siya kita na marhamarangki. Tulang nami, hula-hula nami. Biak karaja nami, sarahata manita, makamaliteon. Mau dati matulang. Dia buru bere. Gabe.
Jadi songoni ma amang boro. Hapom may salhuna, dia ka pinopor ni amang boro na mas salhuna. Baik ma hasahatan, las padumo ma, tu sitio tione. Dapat to namang namalo na dapat to. Jadi, ala adong do jam perta jalo siya namang borta. Kita,